Hey yo, what's up everybody? Merry Christmas to you and your family. From me. Alright, so today we're going to Tangkhul Church, Delhi to celebrate Christmas. And this is how it goes. This is my fit, by the way. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, oh Valerie. Ye, lungshan haise. Christmas breakfast. Music, music, please. Hurry to the port city of Joppa and buy a ticket for a ship headed to Tarsus, as far away from Nineveh as he could possibly go. Dark clouds gathered, waves rose high and crashed against the ship. The sailors shouted and ran about. Kusum chap, kusum chap bar. Anyone? 314, anyone? Mapao zire. Mapao zire. Cho, sa, sorry, sorry. Cho, oja ring shu line ja shi tum shu. No, ribbon ja posa na. Cho, yam, yam. Krishna. Krishna, Krishna, yam. Krishna, cho. Ai, cho, cho. Oi, cho, cho, sangmi loi le. Ti sate, sate. Oi, sangmilo. Bas, iwi, ina bapta. Zale. Amen, masangranga zat khuihaina, iniva. No time to wait. No time to wait, bro. Athum arui nang rai phok, rai pamda leini, line. Church na khami Christmas wui socks.